keenya amma marreshaw jolleen ganda quf tokko dhabde shaw induba mali wandi kana waraabeysi akki jejan anuu foon fedha silana minarra foon fedhin jiru anuu hoolaa huqqataan fedhu jeetu anuu walleen fedhu ammoo shaw sanii irra jibbatu hangana deebine hawwisoo sanillee bakka buudan dhabdanii marroshaw waan joollee wareersitan ganda keessa guuttanii tanaan amma dire dhawaa jettanii tanaatu artiidha tanaa dire dhawaan abbootarraa bakka buute tana ta shawii qofa deebit namni shaw ta'e jechuun nama maraate jechuudha ufsirree isaa dargaggeessi waan guddinaa yaada waan fuulduraa yaada biyya tana nuutu hooggana jechuu beeka gandi birollee raabsiin irraa fudhataa beekaa dur